Sawubukele, Team Tyler lo, Thando Phango igama, bafana. Ndifuna umotivate young content creators and filmmakers. Xa ufuna ukuba i-filmmaker okanye i-content creator funeka uqale ngale nto unayo. Ifuna lawo mobiseli yakho, usebenzise lo mobiseli yakho, authorize ii-videos. Ungafuni uqala ngeefowuni ezinkulu, i-iPhone okanye iikhamera ezibizayo. Loo nto izokwenza icothoze i-progress yakho. Funeka uqale ngale nto unayo. Uzame ukusebenzisa nabantu ohlala kufutshane nabo, iitshomi zakho. Ya, enye into endifuna uyithetha ke, if uyi-content creator funeka usoloko uba consistent ngento oyenzayo. Uyenze mihla ngemihla, even if ufila like namhlanje ndiyonqena, ufila unmotivated, push your content, yenza i-content yakho, poste phaa abantu babukele. If uyatuja, make sure uyatujisisa. Don't care noba abantu bathini. If bakhona abantu abakudiscourajayo, qhubekeke .